Hello, Guillermo Castello. How are you? Oi, talo fai. Malo soifua, Amelia Famoana. Oh yeah, I'm alright. I'm very well, thank you. Welcome and greetings from Malaysia. Vele ni tula mole tuaile fatalo fatuai pa ia mal malu se tato watunuu. Pele Samoa, talo fai. O mai o tau le nei. Tula o le aso o le sapati le nei. La sapati le nei o se tato atunu Samoa, New Zealand, Australia, o nei Malaysia, o taitonu o Amerika. O le soto o na ili nei pe sa o mai sesi. Castello, so what is this about? Sorry, I'm speaking in Samoa, because this is Samoan channel. Sorry. Fatalo falo ia tuaile malu se tatu atunu pele. O naiwo, mapaanga, se tatu fasoa. O mus mal fasoa, talo falava. Selamat tengah hari mus. Malo James, malo Leon Stai. James, o ngai ke johoro. Ya, tatono lo manuia pe o tau le alofa malanga le o le tua. Fatalo fatu le pa ia malu na tatou tamama tinama tua si o tatou atunuu. Ya mai se lava o le au whaingarueng pa ia le atua. O lo talo fautu e so se tua fia o le nei kelope. Ia wā lava lo latou matafa ioi. O le talofa nik foma mai tole fua talofa lava malo Leon Sai. Aile ia mataina tatou fasoa e mua lava na o malulu watu. Malulu watu pa ia malu si o tatou atunu e maise lava I wo ma paanga masani. A le mus mal fasoa I le nei aso. Ona ua vase o ngā foi. Tatou te le whelua, tatou te le toi whelua, o te lole o tolu nei o aso. E le toi whaia lava tatou whaasoa. Ona o tūlanga foi o le ato tol malo Sertino. Malo Salah Joseph, Tasilia, Talo Famos, Taman, Mafuta to Wellington, Amioto, Nai Malu Rula Fiafi, Ato Sisila Mai. Faisive Vela, Fatua Umali Lunch, Ila Uli, o le ua whaasolo I na te ale afortasi. Ia, la tālua, o le a tālua I nea mātou le uli, whaisi vela o le mātou. Ia, e whamalu lua tuai I le whaisi umi e le toi mawas tātou maftanga, le toi mawas tātou whaasoa, o na o le ato toa al malo Sertino, sa whaatoto lia I le whale. Ia ke longot ke le celebration mas whangau Koli matau malo lava. Ai o le sfoisi whawhita au le fia whailoi natu a tonu e o ngā mo le tātou mo tātou o lo tau mawhai e lato YouTube channel.
sa langona lava whanoa ile atoa nei vai aso langona whanoa ono tūlanga o ile le jano o le musu mal whasoa e leia whailoa ina atu ua ta ofi le monetizer ua ta ofi le monetize ale musu mal whasoa jano ona tūlanga o ia inga whale YouTube atonue o ngā mo tātou o ngā mo tātou o le mafuaanga e le match lau passport lau identity ia mali location le whai tuai tātou whaasoa nei Malaysia lea la e whaatatali mo le tonu le tasin masina o lo whai le review ia atonue e o atu iai ua maua maistali sa o le upomoni lava sa iai le musu ia te au e toe sa ilo tatalunga sa o mawawhau o le a tu le YouTube ona o nisio o le ese mood o le mea mo ia o le ese mood the cop malo the cop Desmond Pango o mai se tatou le nai tu o se tatou o le nai kelope Desmond Pango ka tono lo manuia ia pe o tūlanga na sa lango nai whanoa no awa e whai lava tautino te whai lana e whai lava sina te leo le o se leni o la wai tonu pe tae ia tūlanga o le o lo tam whai pea o lo tam whai e mo moli lau whaftai i le uso ia Manatu Lake sa matal noa ana pō ma a mailan wha maurisi au ia tam whai pea a le upomoni a sa ele sa il mawhau o le a whamuta loa ai pe tae o le wha maurisi au le uso ia Manatu Lake ia leo ia ile mawhau ia o le ala vea o le si mea ua koe kau e mawhau ona i tātou wō manai paanga o le ale a vele mea o le monetize ma mea o le ata ofi e tātou ma i tātou maftanga ia o le ale tā ua tupe ai o le a mea pisilin tā ua ia tā ua pe tātou maftanga i lunga o nei upenga whailangi ma lova soifua poto veo Whaku palangi. O ia koe ngai ngoa, maka ngo fiele ngoa lau ka mo sofa. Malo whangu palangi. E pesta whangu Samoa. Ia pe on mea nai fi whailoa tu se tato tunu. Whailoa tu se tato tunu. O nai whawhita auli sa whenga iai. Ai pe tai. O le a le avea. Ia le taofi o le monetize. Me mea o le a whaangalo ai matu ua le malo o se tato ainga. Ai masi alawa se tato ainga i lunga le musmal whaasoa. Wa whaisi ume o tato maftanga. Wa vea fo nei YouTube channel ma mea ua iloa tuai. Pa ia man malo o se tato tunuu. Ia ma mea o loo tau no pia iai. Ia awa to te pole o le ato e amata pe tato maftanga. A tonu e sauta malama mau me se whai unga i tonu neiva yaso ia a tonu se talafia fia ai a whapea fo e stalafa nono o le a vela va mea la whawai vai ai o le a whataua pe tato maftanga i lunga o le YouTube whasoa e tato manatu o maino tau fina ngalo i nisi o mata upu a me se lava o mata upu ta ua lava o lo tupu tonu o Samoa so whaftai tele lava i le whaewa waina pēo le tau langolango. O mea pito sili nā whawhetai tele mo o tau. Whaftai tele mo o tau langolango. I le tato whaasoa i le aso ma le aso. Ia, lea, welcome back to Musu Mal Whaasoa. O le a tato alu. O le a kala kako pese. Kako pese. Ai le usua la kako pese. Kai miala ngei a whai kele subscribe loa makua i pingia subscribe ia o te langona o la tau le subscribe o le kou subscribe o le asosoani ai le whawhita au le la tupu ai pule lava to fina ngalo like ma subscribe e kako channel makua i whai subscribe la ko
usu ko pese e pes tala kamo fangu wali tesmen Said Filemoni soi fua manuia ma lo lava fangu palang ai sema kwa ula ke ka ke fangu palang eh malo fangu kwa e ula keli ala usu tato pese subscribe makwai pinga ka ko subscribe ale usu tato pese Tau fia i foi le loto le yaso faftai wa uliela sapati auliela sapati kusa pes fa felo ai het fain malu ol pese le e a foi a inga leiam ta upola tato fa so ya Losa mai fea ma lo lava so for manuia from American Samoa. Oh my gosh. Pe fa kod wengo wo ku ngai tutuila I tulanga talonga. Talonga le ya talonga sa masani fai tuila. Fa kod matango fie yo sa mato nopia inai. Ngakong wali the cop. This is Sos watching from Utah. Oh my gosh. Fiangai tuili motu ma lola vasoi fua. Ai fa fonga mai tato pese Pe Pe moni e aletala. Ua o mauaina. Ilata ua mafutanga. Ua fa'a mutaina. Talua I le kola. Le supa ma le pelenga. Ua etia ia u. Tangia I le fatu. Ole supa le la makan keke ai au ngari makua. Kalau le fia fai pepe Ai ua etu I tala le aunga. Ua na o le pepelo. Ma le matanga. Le aise mea etupu. Uat na o tala maupu. E whaapele ai oe. Si o tātou atunu. Ia wantila ia. Mai ia sa uoso mai e pese whaavalvare a whapea. Faisi velo. E mana e fe au le tau moli atu al pese. Le supa lea. Lana o lesa ia mea sa tato mai tau wina il vai aso tu au te atu nei. Malo wau ava, talo fauso, malo lava. Mani sau mani, fatalo fatu lau sunga. Ai dei whaia tato fasoa. Ole a leto iai se tūlango se whasanga tau atu I la tau olo te e mai. Ole a tu ulava I la tau e whailo la tau mai Ai, ole a alu lava tato whaasoa Ile ngana e tala whea mal whaafonga le atunu. Ua talia fo I malanganga mo lalo mal whaalo te le lava ia le ti mai ma le tausanga a le afionga le lau le manitoa. Ia tautua nala vale ngana. O lea, o iai manatu, tu ua I pea I la tau o le atetee o te iluana to tasi to lua to tolu I la tau. Ai o le alu lava tato whaasoa I le mea e anga tonu I ai le whaafonga asio tato tunu ai mai sir tato alongolango ia whapea le malo so tato a inga whatutua le tua sa mo tasi I soo se tafa e fia o le nei ke lope. Whatalo whatu New Zealand, Australia, o Alaska, o Amerika, o soo se mea lo e maua mai nei whasalonga, ia whatalo whatu malanganga maulalo.
Waftai lava. Ole o to mantu ole mele sa o fa soa mata upule sa o fa soa tuai pei ole lua vea su taluai. E winga ile supa. E winga ile supa malononga onga. E langona whanau noa ile son nafi e tusai mani reporti sa tuina mai Samoa. Ai mai sei fo i sa o whaarongolongo le lei maratotoa i le whaasoa a le uso ia kota. Le uso ia mau. Lea sa au mai e se reporti mai Samoa whaapea ua whaamaunia sole tu la fono a se tasio tamaa. E tu sai ma mionga ma tanga sa whaia ilonga nis. Ta tonu sa to ma uale ia le afoi. Ia le lipotina mai Samoa. Nau tu e nofo mo koe mawhau ile o ke longa o kaka mua sa o whaasoa kua i le onga supa. Ta ilo i aipezes ia o kaka sa o whaasoa ma mawha kua le onga o le whaalau i leo lea o le supa i tonu so tatu atunu. Ina ua toe saulili poki a ngafi. Saulili poki mai Samoa ngafi lea ua whaasalaina e se tasi o tamaa i le tolu tausanga i le whalpuipui. E tusai mani a mionga matanga sa whaia ilonga nis po le tama a siona tua fine. Ma kua ese ala no i ala ngona na o mai e tau nā taimi. Kua ese la ngonga ngā o mai a kaimi koe kau alo mawhau i le whaasoa mua muanga ngā waku i le onga o mea o le atula i mai i le whaalau i loa lea a le HRPP i le tūlanga le supa. Tūlanga le supa. Ia, ke na pe sa atko, ia, o laulava finangalo na. O le mea lau o te mana o e whātaua atu i tato whaasoa. O le afianga o whanawiti. E wheo lolo kaimingei. Ona o lea o lo iai au laper tu la fono. Pe o le melo i el whasalanga le whasalai. E o ia ka ilo iai kofi ngalo pe fe kauil kolu kau sanga le el whasalanga le ang whai i el whamasinonga. Ia o te lea ia ina le finangalo whamasinonga. Ne sa whalongo whai mai e fitu tau sanga pe tai ona winga tau le leia. Ia ua ia ele au mai a winga tau le leia e whai ele matanga lea sa le ngawhai. Ia au le me pito siling whenka. Ole whai ile tama asiona tua whawhine. E matau tia. O tu ai ngā lava ia lea e popole ai le malo pauro talofa lava. O ku ai ngā ia e afoi. O le ao o el kako e laki kaimingei. O le e kula fongo. E laki kaimingei o le kula fongo e ave ko inga ai a kupu mai le supa lea. Ai longa ko i se ni se ave e alwe ko ave ia longa ankos falpui ai se o le malo si anga o le afe. O le malo si anga o le afe. Fafofonga la i ai Samoa. Fafofonga la o e lea kenape i sau noanga a le afionga ia le ale pule le sa fai i lato whalau i loa. Fesilita mali ia inga o le afeta la le pe whanau pepe. La tadia le ale pule e le ia inga o le pepe au pepe po le alko inga pepe po fesa o ilau pepe. O le ale wingar kalanga li kenape. Kango i whao senga i whai lo fina ngalo. Whao senga i whai lo fina ngalo. A sau al pepe o le pulele umai maua mai ai e maua le Afrika la a sau al pepe o le kama nga maua mai peo le whawhika auli ren kupungi. O le pepe o stamai tai na whanau long anko. A ku ula i le supa le la saungi. Ku la supa le la saungi. O le a avea le manga o le kamaikai lea i le Afrika la.
Ma mea ole a le avea ai se kangi ma moli ai I kula fongo. Fa pe oke ai limong. Nga u ko moli mau uma I le saunoanga ala fionga ele ale pule. Ele inga inga ole pepe al pepe. Ole al ko inga pepe. Aka ko fang afka ngofi fam kala fam kalanga laukeli. O fesa ole pepe. Os ko inga awala mo mel pepe mau wala afika la. O ko inga la fonga I lo ai le tangata e faile ele se tofa. Ese te le mal mo lunga fa ilonga. Ese lenga nga o I o tofa la ya. O I fo ya tangia mai ai. Ele o mautu ma mauti noa le fa tau tainga o fa la wiloa ya he cha pipi. Ele o mautu. Ai se awo fa ya to ai le winga la kala lea. Sa sau noa le tau fa ya fontoi. La fionga ya fontoi. O ai inga o le supa se ilonga uma le sfulu lima tui pui pui o le pepe. O ia inga na e yailo te tununga e maangaya. E maangaya. At least o la ia inga. E ui inga le fkaui. E le lava ia inga. Ai at least o ngai sau. A le sau ngua mai ia le ala. E le yaini ia inga. Tala tu ula fuai. O tala tu ula fuai. E ese, yes, is ako, e le pepe a top, a fea mai le pepe na. Whawasenga le, ia le tato mawhau. E le pepe a top, a fea mo le pepe nga, o le pepe, a stini titi e leise tama. Nga umanga pingyat. O nga na, o te ofo a uia, e le fionga ia le ala, i le so na tu la fwa, i tu aina wha matalanga wha apea, i le malo le tunu. O ia le iloai, e le o iaiso la tau pole, i le onga o le ai la fianga o na ialong whanau tamaitai o le atinu. E whai atua o ia ke nape, langa e iai la whanau, e iai whanau o uso, e iai whanau o tu whawhine. A ini pe fea e tupu man pe fea pe pa fe na po sa whanau, ia ta ilo e so fina ngalo. Ta ilo e so fina ngalo. O le winga le na e pule lava oe la wa ya tau. A wha pea lava e yailo fina ngalo. E wha maoni ama moni le. Ia, o lo fina ngalo na. E matua I to a tele. Le ano wai o tangata o lo o wha fofonga mai. Talofa se fo Nicolao ma lo lava soifua. Malo raki alang o la winga lo fam talanga o le feso ta inga o le melen tupu mai sta mamsio na fine ma le saunoanga ale le pule sa fai ile malo le tunu au si la miole malo le tunu pe la to fala ilo ale sa fai mai I savai e matango fiele le fsilia asto ina e oia na fa mali asto ina o fia fai vo sana pepe au le upumonia e iai me tutupu pe fa mali al fesile sto ina la tu lo fo ile ta mali ai sa iai me tupu e to ina fa pe ta mama tu fa pe onos fut montup ta sanga sa faia winga matanga ina yo lato fa nau ia po fa nau lato fa nau le alan sa fa mali e mai le fesilia sto esta mali idea ai ole anganga o la ngafsili o ia inga. Ai fai mai ia la fianga ia le ala. Ele aine ia inga o le pepe al pepe. Ele ongi kala no kango fafaku. O tatonu na sato mai moa umai ai. Sa o le Jeremia so sene. Ila ua wha longo mala uwa ai ang kuyai. O le mea le ka o le whakaukarangia. Ka ilo iai ke owa se ia so mangaku. Tau si sila mai ai e whatau talangia tangata. Ta ilo iai. Na sauno manino lava le tau wha ia fontoe. O ia inga o le awheta la mo pepe fau. Se ilonga e mai eles full lima
tui pui pui. O le ale koe ola sau kala 15 kui pui pui le ua mau kingoa. E uma 5 kausanga o le pai inga. E le uma kui pui pui o le pepe lea. E uma 5 kausanga o 5 ka wa le e le i mau wa se afe kala le pepe. O le upu mongi anga e le pero lau kala. Ai sea, pea ngo fai aku o mae a le nga fai au susu enga. A le wa sau ka malo o limongi, fai mai rengi e inga. O i ka kei loai, e iai fike nga inga i kokongu o le HRPP. E ese aka aka mo lako mangaku. Ai ngalo ia lako, o lo o moli mau le malu le kungu i lako whamkalanga o lako, o lea e sao niuni a vea matai tai o le tunu. O le sao niuni a vea matai tai o le tunu. Ai manino atu i le mai moa le tunu. E iai tangata e makua i sau wale kala e le ai mase. O le au fau pua, e le se mafau fau. Kaka kala e le se fai ai, kaka e le se fai ai. Kusa ua le manatu le whaafonga le tunu, mo le manatu i le whaafona alo ma whanau ta mai tai o le tunu. Ai ua sau wale ka ngakai nela iai ia la fionga ya la le pule. La le fai o la ule koe fai ki a Rimon sa, la fionga le pule. O ia tangia mai iai, ele o iai se sota inga le lei tu tono le o le whawhaltui. Kusa ua manatu ali moni o lona finangalo e sao, pese. O le finangalo fo i o fontoi e sao, pese. O le finangalo fo i o isi o sui, o lona winga i le se sota inga i tonu i. Malopis, ia whamanuia le tu e toi, o lona winga, ele o iai se sota inga i tonu o le vaenga whaufai. E pule alanga kangaka ia i langa kala e whai mai le malu le kungu. Eser kala e sau i, eser kala e sau i. O ia tangia mai ei lau kalang whea kumua mua. O le vaenga whau whaia e fia kai umang kangaka. Sau li mongi malong fi ngalo e fia kai. Langa ke iloa o le fionga ia fontoi o le suita e tai. Ai sau malong fi ngalo e aka ngia mai ei longa wha sori ku pe wha nal kaunga o le wha Samoa pe wha kau kee i le iainga malfina ngalo ua uma o na tu ina mai e la fionga le suita e tai. Ia, po le ala wala son kau kee. Ok, eres kau whale angal merok whea kwat. Upumong ia, angai kok sisila ku ia, ngaur ka ngaka lavala ele ise ma fau marka ngaka ele alofa isanga whangau. Elangolango i pea. Ma o ke leo whai aku las kākas kōkas, o leo ke whai aku whamwhaasoa aku i le lau tele o le malu le tunuu, ia ai maise lava o nai whanau teine laiti. O nai whanau teine laiti. Ia o nau tō moli mau. Nau tō moli mau, o lewa iai lesi moli mau wola mau mautu, mo lia se tasi tamā, ia na whainga o winga matanga, i le alo teine a siona tua fine. Oe o kua finge, kua wafinge, e iau uso, ia e foi la ko whangau kama, whangau kengi, e ngofola ma e mawhau aku, e kango e kuulo se e vai i kokongu o le afo. Kuulo vai kongu o se e vai o se tua fine lea, ia ka ilo iai. Ta ilo iai. Ngar ka ngaka ele sko finge, ngar ka ngaka ele sang whangau kengi. Ele popole ai, e ko ai ngā whainga maka ngāngei. Lea olo kukupu mai kongo le kungu. Paula le mea le la whapole ngai ka ko le kungu. Langa le kau ke mai kaua, le kupua. O le kau ke mori mau, o le kupua. Ai o eio langona, masau manatu lava na o ai aini mea whapea toi tutupu mai i le taimi, ai whapea tutu mai i le hital pipi ma whaila tō sup. O le atatou le wā ai in soli kula whongo whapea. O le atatou le wā ai sea, ona o le malosi anga, o le awheta la, o le apupuni le ngutu o neia fine, po lea nis. Tatou sila i aisa mo i le onga o le mea lau tam whai
Tau whai e whaasoa atu, whamanatu atu. Tate loa lava tatou lava e tatou whanau tene. Ai maise lava i nai whanau witi. Ia, Malaysia fianga pito silio na onga leo la atupu mai. Ia le ale i oia onga na yalong whanau. Ole upu moni lava na leanga olo o tupu pea, matupu pea. Pau lava le laki e kaimingei ono lo iai au lape tu la fono e moli ai. To tele nai tamaitai, whanau la to whanau pepem ta tia i lapis. A ole mea lofa ale atua. Ole mea lofa ale atua na fo ina mai. Ka tia i lapis. Ia ole mea na e tato sila iai. Ma lapata i atuai na e tato a inga o lo Samoa. E whaitete lava i le onga o nei supa ma leo kako wa aia kungei e ese mangaku la iai mangaku o suia supa. Whai mei se le sia inga o le pepe o sol me le fasa peka koko ua i se kala whawhaingo fie le masenga kau kalai o sol me le fasa o ku ainga la fonga e aka ngia mai ai se kangaka e lea lofa i le tunu. E lea lofa i whanau o le tunu. E lea lofa i le luma nai o whanau o le tunu. Ua manatu i fua wana o la tau lava o le meale ka o le mga kwhapiko. Ua avea le nau e o mai e toe fia fo i mai le power ma mea ua whai e nei tu ai ngā whai unga le whavaea, whai unga le alolofa whape nei. O te whamalulua tuail au te au le upumoni o te le whaaleanga i le supa lea. Ai o te wa ai le onga o le ao o iai le lumana i whanau lai. So a whapea lai e iai sto fina ngalo whaanga le peo ke le ai. Le ai. Langai so se mta upua e te whaasua e tauna i iso na o ngā. E le ngata i le o ngā mo au a o le o ngā mo tangata lau tele se tatu o tinu. So o le upu lau le alofa a iai sto fina ngalo le au te e ia whapea palau vale mai whape le sau ia whamanuele tu e te oe ai pule lava oi lau ia tau o lau whai unga a whai lava e te alu te lango le mea nai tatonuina pe o supa ia o lau whautuanga a iai ni pewhea to tupu mai na iau whanau pe mauang se afe pe ia pule au ko sako e ko mumu a le upu moni ele kupu supa leo mo yala ukala sauni plu kona male vaenga fa ufai he chau pipi e totongi faya onga malava o a onga ale kalesia i tono sa tato tunu esen matango fie batango fie ole nei fufuanga matango fie nei fufuanga ole a sauni nei le heita pipi e totongi faya onga malava o a onga ale kalesia i totonu o se o tato watunu Ola fala pride ta lofa lava whaftain mafuta mai a lofa tele atu. E mānai al fufuanga, mānai al lato whataunga, ai o le fesili lea o te fia fesili ai, wha se fulu tau sanga, o oi ma wha sea, nai whai a onga o a onga uma ale malo i te tono Samoa. Wha se fulu tau sanga, oi nai malu le malo, matanga luenga malu le malo. Wha se fulu tau sanga, oi nai matanga luenga lava le malo fo mai. Si tanga o tongi le ai ma se mea. Le ai ma se mea e tasi. Pau lato mea sa fai, o le CCI, ole VAGST, ai tu maupea ilalo le to tongi.
o whaiaonga. Ai maise lava I nai whaiaonga o a onga uma lava ale malo a maka mai lava primary school se ia o mai kolisi maua lunga e ia vele kolisi Samoa. A ole ngei ua o mai ma le matangofi e tele o lato whalau lofe mai a o le ala to sauni e to tongi mas faisi tanga o kokongi whaiaonga uma ale ekalesia uma lava I tono Samoa e iai ia le ekalesia I Pesenga St. Joseph Katoliko o le asofitu I Lalvaya o Malua Fou le Ulmoenga Tua Sivi o Wesleyana o Wesley College fua foi tatou ai le ngaka I lea o lo iai whaiaonga whatai ma primary school tatou sinsila iai ele o iai mania inga kusangat kula foa I mea le sau te tongi whaiaonga a onga ekalesia uma lava I tona Samoa e mata utia le nei whaalau I loa e atangia mai ai mo kula foa kula foa ai mana tua foi tatou mana tua foi Samoa o a onga ia ekalesia I Samoa uma lava e makua I sili whaafe aku ma maua lulunga latou te tongi ma a mata e maua lulunga ma maua kua kokongi o whaiaonga uma lava ekalesia I Samoa kongi a maka ngai lo kokongi a onga malo o whiala o so akuai e manga ngao e kokongi masii ia kongi o whaiaonga a ekalesia avangi ai ma whaiaonga le malo o fast food kausanga lua sukol kausanga o pare mia kure epa o au ngani o oi whasea atu nai whaiaonga le malo mo lato tutongi ngai ensi kanga misi ako lele o whaku kua ngai kolisi al malo alelela au e whawhianga o so kumalako si kanga lea e kaifia milionga e au mai e kale sia uma I Samoa e whai mea lofa mai ai le malo o kala mong ya kale whai a mai alfontele a malua kaifia milionga e mai soani I le soifua malorina a mai ia konferengisi e kaifia ngai tote moli mau I las fitu o le afoi o mamona kakoriko kaifia milionga la ko kupele a mai e sosangi malo alela o aku ngei malo manga o e si ko kongi sorry lela manga o e si totongi o whaiaonga umare kalesia mata utia maka ukia kusanga ka mai kike ele paur ia ole kusa ku ainga ie kusa sao e peia ngale ka mai kiki nga ai kwa sukalaki fia lo ngale umang ai sukalaki nga ko inga ka me kifa pe nga e kat kongo okay ofa uile talo fai nai whaiaonga onga malo ia tausi le fia ole ko akele o whaiaonga malo o lau o whaiaonga I kalesia ya onga le kalesia ai sea onga e mawalunga la kokong o ko akele o le whainga ruenga malo e fo mai whaiaonga leo o inga ruenga whawai kaimi ai sea onga e leanga la kokong o moli mau kukula nga kau kei loai e le ipopole le HRPP mai le fia kausanga e sii kokongi o whainga ale malo Samoa whaiaonga uma o ngai malo Samoa ale wo mai ngei man lako fia le lei manga o e kokongi e sii kongi sole e se hoi whainga o ia mea o le mafua anga fo I lea le tau te moli mau winai le corrupt I kokongu o le matanga luenga o leo ai sea e musu papastu ia si ilang kokongi ainga o singa vaenga anga fa pe wa levanga si ilunga kongi al makanga luenga o leo ele ko yaingi me fa pe kupu mai ai si la fia le papastu e musu
e si ilo kongi mkanga luenga malo le kwa ele masese faalonga o kianga ia fa asala i pea na i malo ai ole a fao ngai papa stui le vaenga o la tolo iai to finga mo lunga tonu o matanga luenga ina ia faalonga o kia ke ia la ko aleas a o lo o vali yango le mamalu o malo nga singa vaenga la kou lea e lunga la kou le i le pulenga o la kou le i le pulenga e a foi ele o le mea konga nga musu estui e si i kongi mkanga luenga leo ona iai longa kat kongunga e si i lo kongi fai ala konga luenga malfa maoni ole ale is corrupt konginga la le fo si sila koe fa alongo ki ia pei fo ole mele tupu mai New Zealand ole moli mau matutu lava ia lea sa sau mai New Zealand e sili atu tongi o malo le malo nai le palmengi New Zealand tatu si sila la iai sa mo tatu si sila iai malo Lawrence Peterson tua la Sesa Alexander malo lava soifua malo le langi ma pe ale meanga e falu fisasi e lo ma fau pe tatu sila loloto iai ile matango fio lato fa le lao mai ngei e afoi e fia le lei fai mai la ko si kongi o fainga o faia o ngasamo mai fasu ka sanga le ke le fes me fa penga fasu ka sanga lo ke le faia foi se me fa penga inai faia onga ale malo o samo aha pesa si penga se lima su sengi penga se fu sengi ai kele kausanga sa fa seai le mamalu o nai fai alo mata mai tai fai a onga sa fai a onga ya onga umar malo e fa pena fo i fo mai sa tupu sa tato mol mawina umar fa sea sa tato mol mawinga umar fa sea sa tupu ya ka ilo ya e fai lava ko fa masinonga ile mali o ye me e mali tu low lava ke wo fa pe ke ko isto ko manga o ka fa leanga i le ai ka ko ngofo nge mo ko ma fau ka ko va ai mai menga kupu mangei meala o mai o nga ka ke lo ele ai se me kupu o upumongi lavanga malo Chris Charles salo falava pumongi anga ele se me kupu ele se me tup ole upumoni lavana ya tato talia pea no faiatu ole fa soa e fota ina i lo fina ngalo ma toi fai lo filinga tonu manu lava ele tuai le toi lima vai aso le lalu toi fa vai aso sauni fainga palot ia tou ma fau le lei tu loto to fa au ana ise tia i fa upunga ai sea le anga o kangaka fo ingei sa ngofo mapulea mai sa moa mai fasu kausanga o le ala pulenga sa fai pule male malosi pule mal malosi pule sa wa ele pepelo la kala ma o kangaka fo ingei same face same name sa pule sa wa i kangaka ngu o sa mo alela ako e o mai ngei fa ole inga ua la ko i loa le lei la ko ke le mawhaia fa tua le tua sa motas la ko ke le mawhaia le la ua mai ma o la ko mea fa ole ia pau lava le mea le manga oi ia koe u le pawa ngar koe fia u le pawa ia o solo mal mea fa sa wa ia lo mika i mai lo ko awala papa Allah ola isore maka ukia ia tarsia ia ole fai unga lava se tato tunu o lau filinga ai ola watu alalo aua nei fa se ina tato ile tupe
ona ole makaukia ole mele la waku ai. Malo niko niko a e le fia fafonga ia ma na ia lo SA. Alo fai leima le loku whamanuia tu le toe toe. Fuafual minstao leo leo e toe whaale lei whale pui pui. Fuafua, ole upu fuafua. Fuafual minstao leo leo e toe whaale lei whale pui pui. Pe ole lato whato sina o upu ang sao ngoe le lafo. Minstao leo leo o ai whawalo. Elengia upu, elengia upu le vea, lato whato sina ina ia totula i mai palota, lato hufuanga, e toi whaale leia le whale pui pui. Lela alu lima kausanga. O mingska leo leo whawalo. La alu lima kausanga. Kako moli mawinga. Koi kiki aso oma so sola pangka o mai so sola pangka. Ngakea iai misi ako nga faisanga fufuanga iai e whale leia ai manguele i ole misi ako. Misi ako. Bombo mingska e alal mafau. Nga va aia kwa ma aile kula i mai ia whawalo a vea ma mingska oleo. Ma aile kula i mai a vea ma whaipule ole fast. Mua leva nga kakaunga si la fia whawhikauli ke kele kupu mai kongu ole whale pui. Ole alu le sola anga. Nga ke ai e yailo totanunga e le popole ai. E yailo ya leo sau mingska leo lea nga le sau wa fasalonga ia fai keke il kangaka nge usolak fai keke fa poleinga nga popole ye fa walo le ai mase popole misi ako anga fa pe e mo yang forfolanga nga kula i maya failo malanga plan e koe fa le leia le fal pui alenga saung e paloka oso mayanga mea penti ya vapea mea pesto ya vapea so le senga le kamaikiki ya le wai le man kula i mai ai le sau fo i kokongu e ve mingska wa levangong silafia e fa fengo ngale silafia nga ole popole ole akungu e kai me alu ai kua sola anga leo nga ole fa popole ole akungu kai me alu ai kua sola anga leo ai oi kai grup au kaka piko sili nga makaukia pangkangi e kaulanga yai se pole ngal mingska kang fai sang fufuanga nga fai yai le ai masemea ngal sau le spuka linga le pole yai ale kai mingei ngang koe kula i maya ya fa pupu ka karango ngang koe kula i maya misi ako ko inga ka ya ka va ngale sup va ngale sap ato sina nei ile mele o tupu le tamine tulou lava le la fionga ya tulou la fionga ya atila le foi sa avea ma presidente o le officer farmasindonga o fanua maswafa right fionga ya atila o atila tulou foi swafa langa make matautia fa tasi mai so matonu iva make makau kia va kasi mai o te tau lava yai fionga ya atila ai peia no faiatu ole ale avea lea mamea o te nai le mea moni o uela tu sa oa le moni malfa maoni mai lo loto ai sea leanga ele avea le ainga mamea o tatou sa mo ainga uma lava ainga uma tangata uma
Ai le avea mea ia ma mea ole a tusa o lot ele avea au a inga ma mea ia ua ia malo loko anga so o la fianga ia sa papa le fianga ia matautia ia po atila ma te swafa matai fa atasi mai so matonu i so ma ke ainga nei lava ai ole ale a nga ila sa tala i le fianga ia atila o nā ua lau li lilu uma le atunoo, lau vivilu le atunoo i tūlanga pe sa mōlia le whamasinonga. Whaabaonia lan whamasinonga, tutongi le fitu afe tāla, po le whasalanga whawhatpuipui, pe tai, sa toe lo te ina, ma toe tano inga i kongo le o le palimene. O ai le ka hakanga makua i kū, ma ke kei. O ai ka nga makua i manga o ngangko sila umayai o le sa avea masui palemia. Ana tata nei le ulu ai oti tata te fai mai lava ku wala iai. O lal melo tupu taimi nei. Lale u koe alu fia me amai e ta moe i lalo ole sap. Ka ko sila iai sa mua morka ngaka pepelo whangukungu Lale o toe alu ia whea me au mai e ta moe lalo ole. Ai mana tua foi o tangata o whaamaonia so tula fono e le mawhai ona nga waa e ta moe il whainga pālota. Ia, o leit. Ole a tato tālia il whai unga il komsina whainga pālota. E pule lava a tonu e le talia. Ai le winga al whaasoa, mo le tangata, tu ai ngā tai le iai, fia me, la fionga sa whapito. Sa mo le mau uma, ele afe, ma afe o sa moa, iso o se fia, pito e fia lalolangi. O ia kaka sa ku ma ke il taimi sa tala noa ina ai, le to talia o le fionga ya atila. Tu lo lava swafa, ya atila. La kai mingei? E iai lau kai kungunga, e malama le fia me tu la fono. E pei, o le na ua moli mau uma e tātou, la tunu atoa, o fia me o le soli tu la fono nu me la tasi le iai tu tono sa moa. O fia me ua pule le tu la fono. Ua pule, ua fia pule. Mele ua fia pule, fia me ile tu la fono. Na o tau moli mauina umalava. Leale ua kau mawhai e o masopo la na pule, e pule ai na fionga e fonga fitalai. Pea ngofa yaku. O mea iok whasoa kuai, o mea o lo tātou wa ai. Ai nāna o tui mana o tui whasoa tuai. Ia tau sila lelei ma whaosenga tu ai ngā tangata ia e mana o tui o mai tai lo tātou atunu. Tangata soli tū la fono, tangata fia pule le tū la fono, ua iai lo lantou manatu o lātou e lunga to le tū la fono. Seiva ai i le tangata ua manatu i whaia o ia e lunga to tū la fono. Lale ua o alo na lima i te tonu o le pūlenga ale palemene. Ia tātia la nai tū, ai se yo tala noa tu lava i le tū lea ua to e mai e fia me. Ia le fionga ia atila e te mo e lalo. Sila fia le fia me. O le fionga ia atila, wha mao nialang sa tū la fono. A lea ua a mai a malona manatu. O ia e lunga ma o ia e pule tū la fono. Tātou taitonu mo tātou sila le leisa moa. E tu ai ngā tangata ia mana na o e o mai ia to fia tai sa moa. Leo o tau sila e tu ai ngā ina sa iai. Ia le fionga ia sunga e tūle epa. Tai inga whakolone. Pule malosi. Tai inga whakominisi. Tai inga e fia pule ma lea lofa i tangata o lea tunu. Lea lofa i yalo whanau lea tunu. Ola. Nga o ngai mea whaapele lea kungu. Ua mori mau lea kungu. O le nā ua tau sila ati le taita inga nai iai
le nei tangata o fia me mai le pae inga le nei kasi pae inga e koko wa ai ko inga ka ngakala ia. Ua fia pule i le tūlafonu. Ma ua fia mana o e pulea na ia vaenga uma o le afo. O le malo, o le palemene, o le whamasinonga, o le kapeneta. Tau si sila iai, tu ainga ta inga ia. O tu ainga ta nei tātou te mana oi. Ia, e whai lau whamasinonga. Ai o le winga o le whaasoa, o le alofa ina i o tātou tangata nu o Samoa ina ia aua ne i o tātou toe o e tu ainga pūlenga whapenei. Na o le pau lava tangata lai lango matali tonu winga tu ainga pūlenga nei. Nga o ka ngaka e tau iai. Tangata e tau iai. Ai se ona o le mawaila ko mea. O le upumoni. Nga o wo o le au fai pisingisi. Lai mawaila ko mea. O le ivas fulu iwa pasene o le atunu misi a koa. Nga o le whaapele. Ai, nga o kousi sile iai. O se sea o alea, aver kula fongo. Ai mai se lava kak a ingal fast. Se sea alea, aver kula fongo. Fai mai ia, defamation. Ai a molia kaka HRBP, le lava moli mau. Le lava. Ea foi. Ela ngona al whanau noa. Ona o mea la tatu te wā ai. Se peyo le i e ta tien malai, le sila fanga, alo tatu o tunu. Ka koke wā ai a kui mele kupu o le maku. Nasa tau noa manino ai, ne a fionga i le lauli al mali e toa. Oi, o ai e afisi, au ai e ka koso. O ai e afisi, o ai e ka koso. Ia, whawhianga aku i alwahenga le he tau pipi sa whai le nguku puaa i tai o le atinu hengi se meang whai ai. Mai se ilonga e iai se tangi. Nga kangi se si alise le ai se si. O ailang mo li alise. O ailanga kangi alise. Talo whai le toa whine. Ia. O nau tatou wā ai, e whai e tatou whamasinonga Samoa i tu ainga tai tatou te mana o mia taimi nei. O le upumoni a, ua leo toe malu Samoa. Ua leo toe malu tangata nu o Samoa. Ngā le palu waka ngaka lai malu kaimingei, ngā o ka ngaka la koke ua le pawa. Ka ngaka la koke ua le pawa. Tatou te mana o mia se tai tātou te sila atu mo tātou wa ai atu e alofa i a Samoa. Whawhiona tātou iloa e atangia i ana saunoanga. E atangia i le natamari anga. E iaise si o tai nei o iaiso ngā whakua e o mai kaimingei o a foi, o a ngani ma tua lalo mai pe o tātou tangata. Tau silfile mu, tau tua ngā lenga ngana. E iai se so kai o ka whaalonga kuai, e se so ka ko whaalonga tau pipi, misi a koa. Ngā le fia ula vavale, wha maua lulunga, ma whai la ko kala ngā sawa loka. Ngā sawa loka, iele wo o ngai au pese iale, ngai au pese, waloka, ngā leo mai a loka. Kako wa ai. Nga o le fionga i la o le mali toa. Ngai ko ke mul mau. Ele so fire le. Ai. O tangata anu o Samoa. O lo o moli mau. O tai tonu. O ko umanga ko sisila ia. Nia fionga la o le mali toa. O te a ko whafofonga i kaimi o Porkalame. Ia makaimi o ansaunoanga mai lungo o le YouTube man. Samoa. Tau silfile mu, tau tua ngā lenga ngana. Tau tua ngā lenga ngana, ma ia, ta ia lalo pele i asa sauman. E ale si vaenga. Misi ako, ngā leo mai ia whamolunga. O mai whamolunga, ia laku le si kongole, o le whakasingonga laku le mawhau keisi, o mangaku i whanga ia, o le palimengen mena e whailanga mea. Kau wa lea.
ka wale ale kungu ingai kai le manga o le sivaenga ko yo mai kai olo nauinga o le tatou sila atu i le unga o tatou pe a koe kula i mai koe ngā kakaya malo lava lui malo lava dala o tatou loko sila koe ngā kai le unga yo oi kako pe a kula i mai kakaya ngā o lako ka ngaka e pele ya lako e pule kula e lunga kula fong au ka ngaka ye wa ai mai langolango le fatotua le tua sa motas ngā le wakua ave molia waku ave ia le uso ya fiu tamol ele yai pel mana le tua ya te ole uso bili mai kakarangoa yai pel mana le tua te oe maol mafan fana le lofo le tua e faali lava le tua le me moni ma le amioton e hon maua o tio tusinga ia olo yai le tua e na te whamasino wa lava mea pio wa mea ia le kupu ya kako o mea ia le kupu ya kako e ai me se lau fast kaka e ke le job ngale akua loka ai o aku le sivaenga le lako vaenga pe o whaaku sa ia a kou whafofonga sa moa ile makau kia o kalanga la lafo ni ngifa finge mai le fia kausanga karunga kula i malfas e makau kia ia sau lesi finge fe mai sai le pa ia pe tu langana sa moa pe o tau whale tonu mai le tatou interneti a tonu pauna sa tu faso le ne yaso paula vala tu lalo male tu famnatu tau na le tatou palota tatou lo fafo tu lei pe famanatu ne tatou ainga famanatu yai leonga awane ta ina ile upulea o le TUPA awane yo tatou toe Joey Bete fonti whawhetai mafuta mai ave tatou whamanatu awo tatou te vai ave tatou whamanatu ave tatou tu alalo na ia whapeo na te whamanatu tu alalo na ia eo ngal tatou whamanatu mea foi na o le whaasoa e toi whamanatu tuai na ia tatou ainga ia nai nisi o mea ongaonga le akako o mea mo ia e ongaonga le mea la koe o ina tatou tangata Samoa pe aku e kulai mai le Nyafo le sap ma le blue mo ia palota suis tatou tai ngau umakai ka e lua misi akoa nga ole fia pule tu la fono ma ua pule tu e la tol tu la fono o la tou e lunga tu la fono ngau sikosi le fia lei kai ka e ko lua o le taimi la le nei wa mai e le atua o le saulo le fionga la o le mali atoa o le ia na tatou atunu atonu sa tu avanoa le atua i le fast lea neu kako sila fia ngei leo ese le kikangia ai ua tuina mai loa le atua le tai sili na lofa se o tatou atunu vainga ngau ese o le vaenga le sapu ai vainga solo mai malu e kumaloe e moli mai lako suinga o vaenga nga e atangia ai atangia ai e iai lava le taimi o le atua e iai lava le taimi o le atua ai manuia le whainga palota o tatou whaasoa na ne yaso whaafetai tele le tau mafuta mai langona whaanga e tia ua toe tatou toe lunga le tatou whaasoa musu man whaasoa ia o le upumoni o le o le toi popole lava i se tūlanga wo o iai la YouTube channel ai o le awhata ua e te ao tatou maftanga tatou maftanga tatou whaasoa i ni mata upu ai mai se lava le maftanga ma le au te tee ma le au le mawawhau like share kako channel share kako whaasoa ina ia
na ia silamiol ia malo le tinu ai mai se lava la tau Samoa ia na fai le la tau famsinonga ai faafetai tele lava moli atolo faanga i paanga uma lava o to uma lava mafuta mai tatou faasoa lenei aso o tatou aiga uma lava o le fasinei lalolagi atoa o le a se gagana ua outou faafofoga mai ai ua lē tautamāli'i ma loutou faafofoga o te faamalulu atu ma le agaga maolalo e lē ato'atoa le au'auna o le taumafai lava e faasoa atu se faasoa ma se manatu vaivai ina ia iaogā a o tatou aga'i atu le taimi o le faiga palota e tāua te le faiga palota lenei e lau kalakoguga o le faiga paloka pikosili lea iga kāua kalu mai ia isi faiga paloka so o le taimi lava nei o tatou ona e tatou tuai na ia fai tatou faiʻuga palota mo le fast faatuatua i le atua sa mo o tasi auā se laveaʻi mo se tatou atunuu faafetaitele sa moa alofa tele atu mo outou i lenei tulale aso tatou toe feloaʻi foi le asatoeao ma ia mus ma le faasoa i Malaysia fasoifua alofa tele atu